nde chinachoona chamtengo ofunikira kuti tikumane nanu kuti mwina kapena mukudziwa china chilichonse chimene mungati kutifotokozera kuti situation inali bwanji mena ankanyamuka ananyamuka bwanji kapena pali zina zimene iwo analankhula zimene munaziona kuti mukhoza kuyera pa umboni podziwa kuti inuyo munali nawo very close ndeti mafuna muthandize ni information ine ilonse imene ingathe kutithandizira pakafukufuku wa ndege imeneyi nde tikupasani mpata kuti mutifotokozere mbali yanu koma musanafotokoze mbali yanu tiapempha parliament kuti akulumbiriseni parliament mutapereka oath. I, Epines Kadunga Kanyemba, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give that I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So anthu aku Mlange North constituency zikomo. Mrs. Epines Kanyemba kalano masoka kuti mutifotokozere chimene mukudziwa pepani kuti mwina atikhala tikubwerera mbuyo kumakukumbusani zinthu zoti nzakale zinthu zina ndizopweteka kuti tizikumbusana pa nyengo ineyo koma zitithandizira ife mukafukufuku wathu nde mungotimvetsetsa koma mukhalo masoka kuti mufotokoze sinudziwa munabweresa report yanu imene tayiona apa kuti kapena mufuna mungofotokoza kapena muwerenge zonse zitengera inoyo. Zikomo kwambiri chair, ndithafotokoza olosaonera pa ndikuzidziwa bezwi zitatu zikhale chanje choyambirira ndithafotokoza kuti tsiku la pa 10 pamene kumacha panali woti wagona ndi program yoti akupita nawo ku Nkhatabe kumaliro ndi bwana aleti Chilima and mawa kunacha ngati masiku onse ndithu kuti akukonzeka zo ulendo wawo uchi. Atakonzeka ulendo wawo ndimene amatitsanzika, that was around to 6 kuti apapa ndikunyamuka tipita kaye kumasi asisikoloko ndi bwana tikakachoka kumeneko ndi pamene tukapita ulendo wa ku Nkhatabe kumaliro leti Kasambala ndimene amanyamuka pa nyumba kumapita ulendo wawo ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifa yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito sipanali communication inali yonse ndineyo and ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndipanga update pa zinthu zina kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko koma akutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication inali yonse kufikira kuti ineyo tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu koma tsiku limenelo ndikugwira ntchito ngati nesi tsiku limenelo ndinali off duty ndinali pa khomo kugwira ntchito zanga za pa khomo around chama 10 chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija ndi ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti
amapanga recognize alert VP komano anthu onse ndimaonapo ndeni nali odabwitsira kuti zikukhala bwanji komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alephereka poti anthu aja amakhala ndi ma-right program una ulendo alephereka kapena pachina yachitika koma because sitimatha kumalumikizana kayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira ndiye ndinapitiza omaonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo amaliro uja unatha komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani and nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before anali oti phone yawo smartphone inali oti inabedwa ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono nde itotsadi kuti mwina anakhala ali pa WhatsApp bweze mwina ntalimba text komano inali yoti mafunika ndiyimbe kutengera ndi situation ndinakanika kuti ndayimbire nde ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication nali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ine ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response ndinadzayimbaso kachiwiri phone jasina imbeso ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino ndinadzamuimbira Flores ndi dokotala laso naye pa timu yawo ya ku office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo ku maliro anandizoti palibepo communication neli yonse basi ndanamzoti anga if anything office ikuyankhula ingodikirira kaye basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication neli yonse kufikira chamma 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti malemu amuna anu kuti anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wakukhatabe ndinana kuti nde ati mwanda wa information ali yonse ku office ndinana kuti ayi nde ndipamene anayidula phone ija kena kano nditakhala ndipamene ndinakhala ngati ambo kuti anandikhala ndidzidzimusa ndinatenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndege yaso kena kano ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni kwa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana ndinana kuti ndili kunyumba wala ndira communication yali yonse ku office ndinana kuti ayi ndipamene no kunabwera ng'ono wangayu ndi brother wanga anazandidikirira kunyumba chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalo balalika kuti kuchikuchitika ndi chani moti tukumene jali wa ine sindinagona nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake kufikira nkati mwa usiku mmene ndimamva kuti searching ya kufikira mmawa amene kumacha ndimangomvetsedwa kuti ati former ya HE ati ali ndi mawu oti ayankhule ku dziko nalo wayembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake ndipamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapeza kuti inapitirira ndege yapezeka komano palibe amene wapulumuka talengeza
basi no pamene ndinadziwa zoti ndege yapezeka koma amuna anga kulibeko ndimene no ndinamba malandira mafoni kucheka ku office kuti ngati ma details awo kuti anabada chaka chanji kumudzuko ndikuti mpingo wawo ndi chani. Tsiku limene tinakhala kufikira pa 12 ndimene kunali mwambo wa maliro kunyumba kwathu, koma tinawuzidwa kuti pamene tikupita kumudzi thupi siliyenda nalo limodzi chifukwa sili mu condition yabwino, ndikuti tsiku lokayika maliro ndimene thupi libwere. Mzimu wa Dr. Dan Kanyemba wose muntendere. Pepani kwambiri kuti tikubwerera mbuyo menda fotokozera sicholinga chathu, koma ndikhulupirira inunso mufuna mudziwe chilungamo mwina mukhale ndi mayankho. Nde poti mafotokoza mbali yanu mutilole kuti ma-members atakufunsani mafunso kuti mwina zina simunafotokoze kuti mutakufotokoza, mwina zina sizinamveke bwino kuti mutipase mayankho. Ndi apemphe ma-members kuti atakufunsani mafunso. Dedza Kasina kena Mwanza Central. Chair zomo kwambiri. Boyamba chair mndole kuti ndi peleke chipepeso kwa Mai Kanyemba chifukwa cha ifa kutaya kwa ukondeka wanu Ivani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza Kasina. Amene akambira chairmo kuti tizikhanga tikubweretsanso mabala ena amene anayamba mwina kupola ngati nkotheka kuti angapole pofunsa kuti tidziwe zina malingana ndi mene zinakhalira. Ndimafuna nditapako adziwe kuti chinachitika ndi chani, anafa bwanji kapena anafa ndi chani. Ripoti limene lingati kubanja mnalandira ndi ndani amene analenga nawo gawo pa nkhani ya kafufu kamene wa autopsy. Chair mwina kuchokera kudedza Kasina ndi mile pamene Mutakuyankha kumbali yoti anandimbira ndani anala secretary ya office kwa VP. Kumbali yoona nkhope ngati neyo ndi ana sitinaone oloti ngati maliro atafika ku nyumba palibe amene anaona nkhope, koma ndikuganiza kuti mwina ku identification mwina wachibale wina anaona. Kumbali ya autopsy yo sindikudziwa kuti ngati wachibale analiko, koma ine kunalibeko. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Ndipepese kwa Mai Kanyemba chifukwa cha zimene zidachitika.